Ngiyalibingelela ngegama elihle, igama likaJesu Kristu wasifela emthini wavuka obusayo emhlabeni lasezulwini. Namhlanje siyabuya njalo sithatha isikhathi sokuthi sithandaze, sithandazele ilizwe lethu leZimbabwe. Sibala uDeuteronomy chapter 8 siqala ngovesi 1. IBhayibhili lithi yonke imithetho engikulaya yona lamuhla lizananzelela ukuyenza ukuze liphile lande lingene lidle ilifa lelizwe iNkosi eyalifungela oyihlo. Sifuna ukuthandaza ukuthi yikho lapho esikhona isikhathi sokungena elizweni, singene sithole ilifa lethu njalo silidle ngoba leli lifa lathenjiswa obaba bethu, okhokho bethu. Asithandazenini. Nkosi Jesu, Nkulunkulu omuhle, Jehova olomusa, namhlanje ekuseni siyabuya Nkosi yami, sithi yonke imithetho wasilaya ngayo namhlanje Nkosi yami siyayinanzelela ukuyenza, siyenza konke okubhaliweyo elizweni lakho, siyalenza njalo Nkosi yami konke okubhaliwe emthethweni wakho. Imithetho yakho isenhliziyweni zethu, siyayifihla ukuthi siyenze ngegama likaJesu. Baba, siyathandaza namhlanje ekuseni ukuthi uma siyenza imithetho yakho, siyenza Nkosi yami imilayo yakho, siba lokuphila. Siyabonga Nkulunkulu wami ngegama likaJesu ukuthi iZimbabwe ilokuphila, iZimbabwe elabantu abayandayo, siyanda elizweni lethu njalo siyadla ilifa lelizwe ngegama likaJesu. Baba, siyadla ilifa lelizwe thina abantu abahlala eZimbabwe ngegama likaJesu. Abantwa bethu badla ilifa lelizwe, omama obaba badla ilifa lelizwe ngegama likaJesu. Baba, ilifa lelizwe lidliwa ngumuntu wonke, alidliwa ngelaba ababusayo kuphela, ngoba ilifa lelizwe walithembisa okhokho bethu, walithembisa obaba bethu. Nkulunkulu wami, ngegama likaJesu namhlanje siyathandaza ukuthi wonke umuntu akholise ilifa, akholise inotho yelizwe, singabi yilizwe elinothileyo kodwa abantu bedubeka ngegama likaJesu. Baba Jesu, siyabuya kuwe Nkosi yamakhosi, sithi Nkosi yami sithethelele lapha esingazilalelanga khona imithetho yakho, usithethelele Nkosi yami lapho esiqamula khona imithetho yakho, siyenza intando yethu ngegama likaJesu. Baba, siyavuma ukuthi inhliziyo zethu ziqinile, inhliziyo zethu zilukhuni, inhliziyo zethu ziyenza intando yayo, kodwa lamhlanje ekuseni siyayehla, siyancipha, siyaguqa phambi kwakho Nkosi yami, sithi intando yakho mayenziwe kuleli lizwe, kayenziwe empilweni zethu ngegama likaJesu. Baba, siyavuma ukuthi inhliziyo zethu Nkosi yami ziqine njengelitshe, kodwa lamhlanje zibuya zibuthakathaka, ngoba wena uyazenza zibuthakathaka ngomoya ongcwele, zibe inhliziyo Nkosi yami ezizwayo umoya ongcwele nxa ekhuluma, inhliziyo eziphangisa Nkosi yami, eziphanga ziguquke, ziphenduke ngegama likaJesu. Baba, siyaxolisa lapha imithetho yakho esingayinanzeleli khona, imithetho yakho siyilulaza khona, imithetho yakho yenze ngani ayisoyethu, kodwa namhlanje sithi intando yakho mayenziwe elizweni leZimbabwe, imithetho yakho mayenziwe elizweni leZimbabwe. Nkulunkulu, siyavuma ukuthi bakhona abangalaleliyo imithetho, njalo siyaxola Nkosi yami, siyaxolisa, sixolele Nkulunkulu wami, sixolele lapho esibulala khona, sixolele lapha Nkosi yami esiyenza izono zamacansi, esibulala abantwana, esidlwengula abantwana, abadlwengula abantwana. Baba Nkosi yamakhosi, wena umuhle uyesabeka, izono zethu ziphambi kwakho, asifihli lutho, kodwa Nkosi yami sithi lamhlanje sicela isihawu, sicela umusa wakho ugezise ilizwe lethu, ugezise libe mhlophe Nkosi yami, ngoba siyafisa ukwenza umlayo wakho, siyafisa ukwenza intando yakho ngegama likaJesu. Khupha iphunga lesono, khupha Nkosi yami isono esiphakathi kwethu, siyasikhupha ngegama likaJesu. Lathi njengabantu beZimbabwe ngegama likaJesu siyala isono, ngoba siyakwazi ukuthi isono siyasihlukanisa lawe, ngoba wena ungcwele. Nkosi Jesu, lamhlanje ekuseni. Siyavuma ukuthi siyakhupha isono sonke njalo siyazivuma zonke, sithi ye Nkosi yami sikuphambanisile, kodwa Nkulunkulu umusa wakho uyasenelisa, umusa wakho ukhona Nkosi yami. Have mercy, sizwele Nkulunkulu wami. We have sinned, singabantu Nkosi yami benyama, singabantu abathanda isono. Thatha inhliziyo zethu, ukhuphe uthando lwesono, ukhuphe Nkosi yami ugijimele esonweni ngegama likaJesu. Baba, do a new thing. Sifundise imilayo yakho, sifundise indlela zakho, sifundise Nkosi yami ukuphila impilo ezingcwele. Siyathandaza ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.